Estamos en el restaurante La Fogata, muy conocido acá en Reading. Me vine acá al restaurante con mi compa Meme a echar un taco, pero no se me iba a ir las ganas de mostrarles. Con ese hambre que trae, ¿ven? Está delicioso. Trae camaroncito, su chilito, frijolito, arroz, tortillita de mano. Está bien buena la comida. Hambre de perro trae, ¿ven? Solo usted. Gracias.